Tēnā koutou e te whānau, nau mai, haere mai hoki mai, ki tō mātou marae ā ipurangi nei. He kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki ngā wāhanga o te aroha mutunga kore. He whakataukī, Ehara te aroha i te kirimoko. Engari, ko ia tērā e pūpū ake i te whatumanawa. Me aro atu au ki te hā o Hineahuone, nāna rāua ko Tāne te hongi. Kātahi ka puta mai te hā o Hineahuone. Tihei wā mauri ora. Ka huri taku aro ki te hā o te aroha. Nāna te aroha noa, te aroha mutunga kore, otirā te whare o te rangimārie. Ka huri taku aro Hei whakaaro i te hinengaro, nāna anō te maungārongo, te whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Ka huri taku aro ki te hā o te koha, nāna anō i ahu mai i te whatumanawa. Hei whānau mai, he koha aroha, he koha whakaaro. Ka huri taku aro ki te hā o te hāngī. Ka puta mai te hā me te kākara hei tākoha ki ngā atua, hei whakapakari te tangata ngoikore. Ka huri taku aro ki te hā o te hākari. Kua mākuru ngā hua o te wao, o te ngakina, o te wai tai, o te wai māori. Ka huri taku aro ki te hā o te haka. Ka puta mai te hī me te hā. Hei whētero i te ārero. Hei whākanakana i te pūkana. Koirā te tohu aroha. Ka huri taku aro ki te hā o te pepeha. Ka mihi au ki ngā waka, ka mihi au ki ngā maunga, ka mihi au ki ngā awa. Ka mihi au ki ngā iwi, ka mihi au ki ngā hapū me ngā whānau. Nā wai rā, nā wai rā. Ka huri taku aro ki te ōhākī o ngā mātua tipuna. He poroporoaki, he pepeha. He aroha nui ki te tangata. He aroha nui ki te whenua. He aroha nui ki te pō. He aroha nui ki te Atua mau tonu, kia whakamaua, kia whita, kia tīnā, tīnā. Haumi e, hui e, tāiki e.